Үтүө киэһэннэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, киэһэ 9 час буолла. Ол аата биир час устата эһигини кытта хас бээтини саай тахсар саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа быһа эфир үлэлиир уонна диэн биэриитэ. Уоннаттан бүгүн мин оҕотохпун, ол да буоллар бардыбыт. Эһигини кытта Зоя Сылгытова хайаан да биһигини кытта бииргэ буолун. Буоларын курдук биһиэхэ олус интириэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара, эссе музыкальный номер көрүөхпүт. Дьара ол курдук һэ бүгүн эмиэ буоларын курдук үгэс быһыытынан подарок бөҕө эһиэхэ бэлэмнээн турабыт. Ол курдук эһэ экраҥҥа QR-коду көрүөххүт. Ол QR-кодунан даҕатан киирэн уонна группатыгар киирэҕит уонна дьэ сөптөөх хоруй биэрдэххитинэ приз бөҕө сүүйэн ылыаххыт быһа эфиргэ олорон эрэ призтарбыт сүрдээх үчүгэйдэр курутуойдар диэххэ сөп ол курдук бастакы ыйытыыбыт маннык Мэҥэ Хаҥаласка суох Намҥа суох Абыйга суох Чурапчыга Муомаҕа Уус Алдаҥҥа баар ол тугуй Аха. Иккис, муннукка симиллэн олорон аан дойдуну дьабарытын кэрийэр баар үһү. Ол тугуй? Аха. Уонна тиһэх ыйытыыбыт, ону эн бас билэҕин, ол эрээри дьон барыта туһанар. Өссө бэйэҕинээҕэр элбэхтик. Дьэрэ ол тугуй күндү тапталлаах көрөөччүлэрбит. Ону ити ыйытыктарбытыгар барытыгар сөптөөх хоруйу аан маҥнай QR-коду даҕатан уонна группатыгар эппиэттээбит киһи туох баар манна көрөр призтары барытын сүүйэн ылыаххыт. Призтарбыт дьэрэ бастатан туран Family Wood диэн наһаа үчүгэй бу эдэр ыал бииргэ дьарыктанар Family Wood компания бу уонна хаһан диэн өссө хуруктаах наһаа үчүгэй бу чааскыта. Эһиги ханнык баҕарар хуругу заказтыаххытын хуруттарыаххытын хэп-хэп. Уонна дьэ мерч бу мин кэтэн олорор футболкам курдук футболка онньонор кэннитин көрүн наһаа үчүгэй бу кустуспут били обнимашки хэп наһаа үчүгэй ди бу Астрок компания оҥорор маннык футболкалар футболкалар эрэ буотаах спортивный да костюмнары барытын оҥорор хэп эһиги баҕаҕытынан тугу баҕарар заказтыаххытын хэп ханнык баҕарар суругу дьэ кэлэн иһэр ыһыаҕынан маннык курдук бары дьиэ кэргэнинэн биир эбэтэр ханнык эмит спортивнай хамаандаҕытынан биир суруктары аха заказтыаххытын хэп уонна дьэ долгуйан туран көрдөрүөхпүн баҕарабын күндү көрөөччүлэр көрүҥ эрэ бу маны чугастан баһаалыста көрдөрүөххэ Аха, бу наһаа үчүгэй, олус үчүгэй, дьара дьикти ураты сахалыы тыыннаах керамикаттан оҥоһук. Бу оҥоһук эссе таах бу дьиэни эрэ киэргэтэн турар мал буолбатах. Бу курдук эһиги дьиэни-уоту, бэйэни да ыраастанар алгыстаах, эмтээх от бу үс муннук быһыылаах оттоох. Ону эһиги бу үөһэтигэр уураҕыт, бу наһаа үчүгэй оҕонньор бар һэп. Бу оҕонньорго уураҕыт ити эмтээх оппутун уонна өссө уматаҕыт. Ол умайбытын кэннэ дьэ дьиэни-уоту ыраастыыр өссө эбиитин бу оҕонньор айаҕыттан дьэ буруо тахсар. Наһаа ураты, наһаа отой олус интириэһинэй, креативнай диэххэ сөп оҥоһук. Дьэ эрэ күндү көрөөччүлэр уонна туох баар призтары бу көрдөрбүт призтарбытын бары хоруйдарга бары ыйытыктарга сөпкө хоруйдаабыт киһи сүүйэн ылыаҕа. Дьэрэ биһиги салгыы бардыбыт. Ол курдук, оттон иккис уолум Дьулус Иванов, кудравай уолбут ханна баарый диир буоллаххытына, кини төһө да мин аттыбар суоҕун иһин студияҕа кини Кэбээйигэ быһа эфирга тахсан эрэр биһини кытта быһа сибээскэ. Дьулус! Үтүө киэһэннэн Дьулус! Уа, Дьулуһу көрөнөй! Үтүө киэһэннэн Зоя, үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэр биһиги Кэбээйи улууһун Кэбээйи нэһилиэгэр баарбыт. Табыс ыччат бэстибээлэ буолбута бэлиэр икки күн буолла. Бу үс күннээх бэстибээл күн доҕоттор. Ыччат ыһыаҕын ыччат ыһыаҕа билигин суох, ол эрэн бу табыс ыччат бэстибээлэ баар. Табыс диэн тугуй дириэ полохна тапта, алға байыт ытык сиргин диэн суолталаах. Манна республика араас мунуктарыттан, улуустарыттан ыччаттар итиэннэ хамсааһыннар, уопсастыбаннай хамсааһыннар кытталлар. Күрэхтэһии, онтон даҕаны атын бу манна мастер-класстар барыта. Буолаллар, онто били ыччаттартан бэйэлэриттэн ыйытыахпыт биһиэхэ манна Үөһээ Бүлүү, Чурапчы уонна Зиома холбоһук уопсастыбаннай түмсүү бу үтүө киэһэ күн доҕоттор биһиэхэ ыалдьыттыахтара. Ата көргү курдук биһиэхэ үчү бати күн киирэн эрэр билигин мисс уонна мистер табыс диэн күрэхтэһии буола турар. Бу оҕолор онно бараары ыксыыллар эрэн онтон биллэн турар биһиги биэриибитигэр кыттаары эмиэ кэлэн тураргытын иһин махтанабыт. Бастаата үөһэ бүлүүлэртэн хаалыахха. Эһи төһө буолан кэллигитий бу бэстибээлгэ уонна хаһыс сылгын эн кыттаҕаный тус бэйэн? Мин икки сылбын бэйэм кыттабын. Биһиги Үөһээ Бүлүүттэн Хүрбэкки оҕо буоламмыт кэлэн сылдьабыт. Салайааччылаахпыт, салайааччыбыт Анна Михайловна уонна организаторбыт Сайына Степановна баар Үөһээ Бүлүүттэн. Бу маннык кэлэргэ сүүмэрдэһэн буолар да маннык улуускутугар бэйэҕитигэр? Буолар аһаа, бэһэтин ону ааһабыт уонна манна лучший из лучших таллан кэлэн турабыт. Тугу ааһаҕытый? То примерно манна манна буолар күрэхтэһиилэри онно дьэһэн бир тэрийэллэр биһиэхэ уонна ол онтон жыталлыбыт дьоннор кэлэбит булла. Эн булааны үһүс сылгын кыттаҕын да? Үһүс сылбын кыттабын. Бастаан Хаҥаласка сылдьыбыппыт, онтон иллэрэ иллэрэ сыл Бүлүүгэ буолбут онно кыттыбыт. Онтон бу үһүс сырыыбытын Кэбээйигэ кэлэн турабыт. Онтон төрдүс сылын Үөһээ Бүлүүгэ баҕар буолуо дииллэр, онон Үөһээ Бүлүүгэ буолар буоллаҕына биһи үрдүк таһымнаахтык тэрийэргэ бэлэм сылдьабыт уже. Отон кэбээйилэр хайдах тэрийбиттэрий? Төһө үрдүк таһымҥа эн санааҕар? Үһүс сылгын кыттар киһи хайдах тэҥнииргэр туох баар буоллаҕа дии? Тэрээһин сыл аайы тупсан-тупсан иһэр. Бастакы ыһырыыдаҕын олох туох буотаҕата мөлтөх баа буотаа турда эрдэттэн ыччат ыһыаҕа буола турда. Ол иһин биир туохтаахтар бу. Туох диэни основной основалаахтар бу. Ол онтуктарын эбэн-эбэн бу Кэбээйигэ быйыл эмиэ үчүгэй баҕайы айылҕаҕа уонуттан сылдьыбатах улууспутугар сорох элбэх киһи сылдьыбатах улууһа онон үөрэн-көтөн билсиһэн, доҕордоһон үөрэн-көтө сылдьабыт. Оттон санатар буоллахха, Табыс ыччат бэстибээлэ үөрэхтээһин национальнай бырайыак иитинэн ыытыллар Росмолодежь өйөөһүнүнэн. Эн туохуннааххыный Табыс бэстибээлэ сөбүлээтин? Фестивали эн бу Тынара түгэр военизированный эстафета кыттан кэллибит. Суунан тараанан бу кыыспытын поддержкалыы баран иһэбит. Туох-туох күрэхтэр бааллар бу фестивальга? Ата биһиги мин тус бэйэм тохо эстафета кытынным. Ото элбэхтэр дьи көрүҥнэрэ программаҕа баара буолуо диэн Военная эстафета, да? Ага. Бүгүн фольклорнай күрэххэ бастаан турабыт. Уопсай зачетныйга Үөһээ Бүлүү бүгүҥҥү түмүгүнэн төрдүс миэстэ сылдьабыт. Төрдүс миэстэ дии. Ото уопсай командаҕа төһө сүрдүк кытта сылдьарый? Эн бэйэн көрүгүнэн. Чубат кытта сылдьабыт. Оттон ким кыахтааҕынан бүгүн холобура ол бастаатыбыт. Хассын эмиэ ханаабыт күстээх, онон бартын ылаары сылдьабыт. Үс иһигэр киирэр дибит диэммит улахан эрэллээхпит. Уопсай зачет түмүгүнэн кыайыылаах улуус УАЗ массыынаны ылар дии ылык маран. Кимнээх ылыктар отон маннык хадыр түмүк курдук оҥороххун сөп хадыр маннык бэлиэтии көрөҥҥүн күрэхтиилэрин көрө дьарым булу. Эн төһө билээтин фестивали? Мин сөбүлээтим эмиэ военизированная эстафетаттан кэлэн барабыт. Быыл буор бөҕө сиэммит саҥа суунан тараанан дьэ баран эрэбит. Так үчүгэй баҕайы сөбүлээтибит аай. Хаамай тугу сөбүлээтиҥ? Саамай баҕайы уонна дьону кытта билсэр, көрсөр бэйэбит да үөһээ бүлүүлэр маннык Эбилээтин да Ону булан көстөлөрдү палаточный городок ол онно хонаһадьаат үс күнү быһа дии условия игин барыта бар төһө тымныыны үөн көйүүр хайдай Атын камаринкалаах буллахха хадьаан буллаа дии. Тымныы уотах спальный мешокка кыбынан баран Хылаас. Ханнык камаринка ордук туһаллыыр эбит? Биһи биһи дыаталаахпыт эрэ. Оннук онно түптэ бар уонна ахпыт игинчэ. Аха. Аха, Дьулус махтал! Махтал бу наһаа үчүгэй табыс ыччат бэстибээлиттэн биһиэхэ быһа хибээскэ тахса сылдьыбыккар уонна отон табыс кыттааччыларыгар командаларга барытыгар биһи ситиһиини уонна кыайыыны баҕарабыт. Наһаа үчүгэйдик таһайым буолла. Ыччат фестиваллара хаҕаланнылар, ыһыахтарбыт буолаар тураллар. Ыччат ыһыаҕа даҕаны, дьэ олоҥхо ыһыаҕа даҕаны бары онно бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаахтар. Дьэ Саха сирэ барыта хантан салам ылабыт, хантан дьэ халадаай атыылаһабын диэбит курдукта. Наһаа үчүгэй бу оҕолорго эссе төгүл эҕэрдэ. Уоннаттан эссе биир да хатылыыбын үс ыйытыыга сөптөөх хоруйу ыыппыт киһи именно бу QR кодунан даҕатан киирэҕит уонна уонна группатыгар сөптөөх эппиэти биэрин барытын сүүйэн ылаҕыт. Дьэрэ биһиги көрсөбүт Варвара Степанованы, Арчина, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, аан дойду виртуоз хомусчута. Үтүө киэһэнэн. Аха. Үтүө киэһэнэн. Аха. Дьэрэ Варвара, настроение хайдаҕый? Үчүгэй. Үчүгэй да? Аха. Онуттан сайын буолла даҕаны үксүн дьэ оҕобун ханнык лааҕырга биэрэбин диэн токкуйга түһэрдиэ. Онтон Аны улахан дьоҥҥо кытар лааҕыр баар эбит. Эссе ону ааһа баран хоно сытар лааҕыр. Хаста күннээх, түүннээх. Дьэрэ ол туһунан туох лааҕырый, онно тугу гынаҕытый, аха, хастан ханнык күнтэн хаҕаланарый, хас күн? Ото бу мин бэйэм идэбинэн фольклор идэлээх киһи буолабын. Ол иһин бу сыллар тухары музыкальнай училищеҕа студеннары үөрэтэбин. Уонна оскуолаларга оҕолору үөрэтээччибин. Онтон бу хайыҥҥы кэмҥэ буллаҕына баҕалаах дьоннору аҕа хастаах дьоннору то отуттартан үһээ хүрбэлэртэн үһээ улахан дьоннорго анаан лааҕыр арыйарга хананным һэ ону буоллаҕына бу онно сылдьаннар кинилэр хассырыттан киһэҥэ дьарыктаналлар ырыаҕа тойукка холобура курска кэлэннэр күҥҥэ биир чаас үөрэнэр эбит буоллахтарына бу лааҕырга кэлбит дьоннор буоллаҕын хассырыттан киһэҥэ дьарыктаналлар ырыаҕа тойукка хомуска оһуохайга уонна ону таһынан били сынньана таарыйа били өбүгэлэрбит иистэринэн кыбытык тигинэн харысхал тиктиэхтэрэ, суһуох симэҕин оҥостуохтара уонна бытырыстаах былаат оҥостуохтара. Ити барыта биэс күннээх ынньалаҥнар. Бастакы сезон бу понедельниктан хаҕаланар. Күннээҕи буолуохтаах. Бэсиин онус күнүттэн. Ай хаҕаланар. Хаҕаланар. Кыттааччылар долгуй хаджалара буолу. Онтон туолбута да холуур бу кыттар дьоннор. Пока уох. Уох, дьэрэ, оччоҕуна күндү көрөөччүлэр, эһиги били уникальный шанс диэбит курдук ди. Хантан билсэллэри, кимиэхэ Миэхэ бэйэбэр эрийэллэр. 8 9 сүүрбэ 160 5 7 0 7. А, дьэрэ, атай реклама барда ди. Бэйэбэр эрийэллэр уонна ото хонуктааҕы буллаҕына бэс ыйын 17 күнүттэн Мэхэ Хаҥалас улууһун Мэлдьэхси нэһилиэгэр онно наһаа үчүгдүк хаха балаҕаныгар хоно дьарыктаналлар. Эмиэ сырта киһээҥҥэ дылы наһаа үчүгэй суолу үрэх кэрэ көстүүтүгэр тиийэммит бырааһынньыктыахпыт. Уонна бэс ыйын хүрбэ биир күнүгэр хаамай уһун сайыҥҥы уһун кэмҥэ ыһыахха. Наһаа үчүгэй. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, угуйукка бардыбыт, онтон көрсүөхпүт. Дьэрэ тапталлаах көрөөччүлэрбит, кэпсэтиибитин салгыыбыт биһиэхэ Варвара Степанова Арчина кэлэн олорор дии. Дьэрэ уонна мин биир дьарык туһунан ыйытыахпын баарабын бу улахан дьоҥҥо аналлаах сайыҥҥы лааҕырга саха этно-фитнес диэн хайысха баар. Дьэрэ онно тугу гыналларый? Олус интириэһинэй. Ити буоллаана ото киирбитэ балайда өр буолла, уонча сыл буолла буолуо, алта сэттэ сыл буолбута буолуо. Ити буолна Саха сиригэр бастакы Туйаарыма Ко Ирина Федорова киллэрбит көрүҥэ. Инньэ буоллаана били аныгы фитнес курдук хахсыллыы буолбатах. Манна киһи эттиин-сиинниин кэлэн били туох баар этин-сиинин барытын уһугуннаран, эрчийэн, сынньанан барар. Биир чаас устата маннык хахалыы музыканан хахалыы хамсанынан били оһуохай хамсаныытын курдук тинник хахалыы хамсаныыларынан haa үчүгдүк ман төгүрүччү туран хамсанабыт Аанньа хаастаах дьоннорго авторскай курдук өссө аха ити Ирина Федорова бэйэтэ токуйтаабыт Сахаэтна фитнес көрүҥэ наһаа үчүгэй бэйэн хыдьаҕаддуй ити дьарыкка бэйэм буонна биирдэ сылдьыбытым уонна уонна таҥнылар музыкатыгар ырыаларым бааллар биир чаастаах музыкаҕа Саха ырыалара тойуктар ол ырыаларыгар хөп түбэһиннэрэн наһаа үчүгэй хамсаныылары толкуйдаан онно бу лааҕырга кэлбит дьоннорго анаан хас киэһэ онон дьарыктаныахпыт. Оо, олус үчүгэй дьара көрөөччүлэрбит истэн хөхпүттэрэ, астыммыттара буолуо. Маннык улахан дьоҥҥо сайыҥҥы лааҕыр баарын. Варвара махтал. Онтон билигин биһиги быһа хибээскэ тахсабыт Дьулус Ивановы кытары. Дьэрэ? Дьулус. Бааргын да? Күн доҕоттор, сүтүгүл холбонобут, өссүгүл үтүө киэһэннэн күн доҕоттор биһиги оттон бу ыччаттары кытта бу үтүө киэһэ кэпсэтэбит. Табыс ыччат бэстибээлэ Кэбээйи улууһун Кэбээйи нэһилиэгэр ыытыллар үөрэхтээһин национальнай бырайыак чэрчитинэн Росмолодежь өйөһүнэн уонна Зема түмсүү бу манна саамай элбэх киһини аҕалла. Сыпраны чопчулар эполха 100 киһи дии, сыспаппын да? Хайдах төһө үчүгэй бэстибээл буола турарый? Дын үчүгэй бэстибээл буола турар. Бэһэ түн кэлэн түһүлгэ бүтэн оҥостон хайаан үчүгэй бадыктарынан утуйбуппут. Онно бэһээҥҥи күн бэһээҥҥи күн кэннэ онно билигин билиҥҥи туругунан пока инники күнүн сылдьабыт. Аны туран былаана биһиги буонна биэрибит күн аайы это бээтинсэ аайы тахсар дим аны былаана биһиэхэ биир Рената диэн дии. Зояҕа эрдэ ыытыаххын сөп, кини көрө олорор. Зояҕа тиистин эҕэрдэ. Эн ханнык улуустан Жаный? Үһээ Бүлүү. Үһээ Бүлүү да. Аха, устудьоҥҥун. Устудьоҥмун. Бу түмсүү туһунан кылгастык кэпсиир булаххына землячество диэн буолар булаа дии. Республикатааҕы эдэр ыччат түмсүүтэ Зёма диэн буолар. Манна улуустар холбоһуктара улуустаһааны хоох гынан диэн курдук. Улуустаһааны хоох гынар сыалтан тэриллибит дуо? Төһө элбэхпитий? Уу, элбэхпит бо. 500-600 ин курдук бартаҕа баар. Дьулус! Да диэххэ сөп да. Бары бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет эбэтэр атын туохтар эмиэ бааллар дуо? Араас үөрэхтэр да бааллар, оскуола оҕолоро да бааллар. Ата бу бэстибээл буола турдаҕына киһи тута бэлиэтиир. Ханна эрэ зёмалар кытта сылдьар буоллахтарына, эһи ыһыыгыт хаһыыгыт этэргэ ылы дии, ол энергияҕыт тыга сылдьар, олох бары бу кэннэ кыттан да диэн диэ курдук мин тус бэйэм оннук диэн санаабытым. Ота биһиги биир идэлээхпит манна Микита Нита эмиэ манна дьоло үрдээх, көхтөөх. Төһө Микита бэстибээл табыс. Оттон бастан туран биир идэлээхтэрбэр уонна хамаандаҕа, аныгы күн хамаандаҕа барыгытыгар итиистиҥ эҕэрдэ. Табыс фестиваль отой дьоһуннаах диэххэ наада. Махталбытын тиэрдиэтибит Кэбээйи улууһун администрациятыгар, Петр Витальевич Шамаевка. Петр Витальевич манна туох тутан турар? Бу хибээс халтаҕына биирдэ эрэ Биир рюкзакпытын дии. Рюкзакпытын тутан турар Петр Витальевич. Онон Петр Витальевич курдук ыччат бу ыччатка кыһаллар министрим хаанны көрбөтөҕүм ол күлэ турар онно ол хайыы турар тутан турар үөһэ үөһэ сүрдүк хаптын диэн. Онон наһаа үчүгэй тэрээһин буола турар ыччаттар бары маннык тэрээһиннэр ити тугу сөбүлээтибит военизированный сепаны сөбүлээтибит. Бүгүн буолла билин да буола турар. Онно ыалдьыттарбыт онно кытта сылдьалар онно кэлбэтилэр дии. Оннуттан бу зёмалар уопсайа сүүстэн тахха буолан кэллибит. Сүүстэн тахха буолан кэллибит. Оннуттан уопсастыбаннай түмсүүгэ икки ардыларыгар тэрилтэлэр икки ардыларыгар күрэхтэһиигэ биһиги тон этэҥҥэбит диэххэ улаханнаах баппыт биристэрээт үстүнчэ чэвлин хамсааһыннарга хамсааһыннарга биристэрээт үстүнчэ чэвлин улаханнаах баппыт онон баянай бут тус койдун бэтэрээ көрдүн дом Оннук. Оттон күндү көрөөччүлэрбит биһиги былааны сотору кэминэн өссө холбонуохпут онно туох диэн ыйытык баарбын хайдах көрүстүлэр Кэбээйи улууһа? Кэбээйи улууһа шабай көрүстэ. Биһи улаана бастаан бастакы рейс хасада барбыта, онтон киэһэ таххыбыта. Түүн шабай көстүбүттэрэ, аһаалпыттар, музейга сылдьан хайалыттар этэ. Экскурсия курдук оҥорбуттар этэ. Күнүс кэлбиттэргэ. Кумаардаах да диэн ыйыталлар бу манна редактор Москвалын. Түптэ көмөлөһөр. А? Түптэ көмөлөһөр. Түптэ көмөлөһөр диэ. Эн ханнык улуустан сылдьаҕыный? Мин бэйэм Эдьигээн улууһуттан хоту. Тыы, аха. Сөбүлээтин бэстибээли бастыҥ ыттаҕын. Сөбүлээн, аха, бастакым бу. Бастакы буолар. Сөп, Зоя туохама ыйытыылааххын дуу бу ыччаттарга? Иһиллэбин да мин. Аха. Бу оҕолору көрдөххө наһаа кумаартан хапсыйа. Илиилэрин хайыыларын кумаар бөҕөтө да оҕолор. Элбэх да. Кумаар бөҕөтө да диэбин, аны тиийбэт Кумаар элбэх туу диэн ыйыталлар. Элбэх туу, аҕыйах туу. Күнүскэ өттүгэр наһаа буолбатах дии. Күнүскэ өттүгэр наһаа буолбатах, ото бу күн киирэн истэҕинэ биллэн турар тахсаллар. Но түптэ уонна туох айыллар. Аха. Дьолуос. Аха, сөп. Вот это күммүт дьылбыт эмиэ үрдээх сүдүк табыгастаахтык турар. Наһаа итии буолбатах, наһаа тымныы буолбатах, сөрүн тыллаах, ол биллэн турар куйаас сайыҥҥа кыттыах оннугар биллэн турар тыаллаахха үрүҥҥэ үчүгэй бауллаа дии. Билигин мисс уонна мистер табыс буола турар дии. Эһи онно кыттаҕат. Би онно кытта дьабыт, анна бу блин жестко ыксыы дьабыт. Дьонно бу тасладын догуя турабыт манна. Түгэн хосук банан балидабы киен. Аннатан дьоннобут кыахтын наһаа күскэрин эбит. Табыс бистибэл эйиэхэ тугу биэрэр тус бэҕэр? Отон эдэр ыччакка уонна молодежка Отон бэйэтин көрдөрөр, бэйэтин сайыннарар уонна билсиһиини умнуллубат түгэни бэлэхтиир. Оннук ээ. Манна бары көхтөөх ыччаттар үрдээх сүдүк кытталлар, билсиһэллэр. Биһиги өссө холбонуохпут, Зоя, эйиэхэ биэрэбин тылы. Олус үчүгэй бу эдэр ыччаттары көрөн киһи сүргэтэ көтөҕүллэр, барытын быраҕан баран, дьиэни уоту быраҕан баран ити табыс бэстибээлгэ барыккон киһи баҕарар дии. Наһаа үчүгэй маннык эдэр ыччаттардаахпытыттан биһи олус киэҥ туттабыт, үөрэбит көтөбүт. Онтон билигин биһи студиябытыгар көрсөбүт. Азия оҕолоругар спортивнай оонньууга бэлэмнэнии дьахайдах бара турарый диэн Изабелла Егорова, туруорааччы режиссер, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа уонна иссе кини хоҕотохпуотах кинини кытта кэллэ Сайдам Савинов. Дьэрэ, дохсудутустыаха, Сайдам, перебей. Хайа настроение хайдаҕай Сайдам, Изабелла? Үчүгэй. Үчүгэй да? Аха. Дьэрэ, Азия оҕолоругар оонньууларыгар бэлэмнэнии хайдах бара турарый? Уонна сэ Изабелла, мин билэрбинэн эн боростой бу режиссер туруорааччы буотаххын, эн главный режиссер балетмейстер диэн дьэ киһи хаһан даҕаны томян киһи истибэтэх аха идэтэ курдук уонна дьэ туугунаҕыный хайдах бара турар бэлэмнэни туох күүтэри биһигини Үтүө киһинэн Зоя, үтүө киһинэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Уопсайынан биһиэхэ бу долгутуулаах түгэн буолаары турар. Михаил Ефимович ытыктыыр тапталлаах биһи Михаил Ефимович Николаевпыт төрүттээбит Азия оҕолоро дойдутугар Саха сиригэр төннөн кэллэ. Төннөн кэллэ, онно дьэ биһиэхэ олох күүстээх, тыҥааһыннаах үлэ аҕалынан турар. Үлэ аҕалынан турар, онтон бу бэс ыйын 26 күнүгэр Туймаада стадионугар биһиэхэ арыллыытын арыллыытын сиэрэ-туома буолаҕа. Онтон от ыйын алтыс күнүгэр оттон сабыллыытын сиэрэ-туома буолуоҕа. Онто биһи буоллааны бу именно театрализованное представлениетын, кэнсиэрин ди Саха сирин культуратын билсиһиннэрэргэ тонолох буолуох күүстээхтик үлэлии дьар буолахпыт дии. Тону мин идем диэн оттон бу манна режиссер балетмейстер диэн буолар буоллаҕым дии. Онтон таһынан биһи сүрдээҕин киэҥ хамаанда үлэлиһи Манна бу маннык улахан тэрээһини хайдах даҕаны биир киһи оҥорбот доҕоттор. Олох халын улахан киэҥ көҕүстээх халыҥ команда үлэлиһи Оннон курдук биһиэхэ Андрей Саевич Борисов идейный вдохновитель быт кини кини салалтатынан то биһи бу олох күстээхтик үлэлиһи күстээхтик үлэлиһи дьыбыт олох туох диэххэ бу бу хиппилигин буолах үлэлээн репетицияттан кэлэн олоробут сайданныыр онтон буоллаана хайдах тон олох аттыыр үлэ буола турар диэххэ наада. Наһаа үчүгэй. Сайдам, дьэрэ, Сайдам Савинов. Барыт үчүгэй диэтин. Сайын буолла, үөрэбит көтөбүт, үҥкүүлүүбүт. Батта Сайдам уонна мин билэрбинэн эн дьэ Азия оҕолорун оонньуутугар дьэ тугар отой сүрүн оруолу толорор ыһыдьаҕын. Хэмээр хэгэтэн диэбит курдук би тапталлаах көрөөччүлэрбитигэр этиэҥ да тугу гынаҕыный? Мин Дети Азии представлениетыгар көрдөрөбүн Хаха уобун Ньургун диэн ааттаах. Онно элбэх норуоттар бааллар. Эбээн баар, нуучча баар, сахалар бааллар, кавказтар бааллар уонна инник курдук. Ээ, үчүгэй диэ. Уонна дьэрэ ити хас хас да норуоттар быыстарыгар эн сүрүн оруолун тугу көрдөрүөхтээххиний сыалын-соругун? Мин Ньургун диэн ааттаах буолабын. Саха норуотун оҕото буолабын. Мин тун барыларын кытта сылдьабын, барыларыгар көмөлөһөбүн, барыларыгар өйдөтө сатыыбын уонна Өйдөөх оҕоҕун. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Сайдам дьэ бу сүрүн дьоруойун курдук Ньургун диэн эмиэ дьоруойун курдук сахалыы ааттаах эбиккин наачый сайдам сайда тур батта ая тута тур диэбит курдук наачыгай уонна Изабелла минейтен ыйытыахум баҕарабын дьэ бу Азия оҕолоро оонньууга үлэлэспитин хас сыллаахтан биитэр дьэ тойбастык ыһылынду Оо, бу киэн. Халыҥ остуоруйа диэххэ сөп. Вообще, уопсайынан булана биһиэхэ бастакы Азия оҕолоро 1996 сыллаахха буолбуттара дии. Онно мин бу онно олох кыра оҕо сылдьаммын, боруобна сайдам курдук сылдьаммын арыллыытыгар кыттыбытым. Онно онно балан олох оҕо буоллаҕым дии. Стадиоҥҥа просто сүүрэкэлии дьаҥын өйдөөбөккүн, тугар эйиэхэ этэллэр. Олох били оҕо санаалааххын, онно хаддар маннык сырдык түгэн курдук маннык копилку воспоминаний диэххэйин да оннук курдук буолан хаалбыта. Онтон бу уопсайынан уопсай ахсаанынан Азия оҕолоро биһиэхэ Саха сиригэр хэттис төгүлүн буолар буолахтара дии. Бу иннинэ биһиэхэ Владивостокка хэттис онньуулар буолбуттара, биһиэхэ билин ахсыс онньууларбыт буолаа тураллар. Ол бу хэттэ хыл хэттэ хэттэ Азия оҕолоругар мин барытыгар кыттыбытым. Барытыгар кыттыбытым икки тыһыынча... Үрэй, дьэрэ тоҕо бэрдэй. Икки тыһыынчалаахха Саха балетная школатыгар Наталья Семеновна Посельская, Ксения Васильевна Посельская аттарынан балетная школа үөрэнэ сылдьаммын хайаабытым буолуй үҥкүлээбэтэҕим. Эп, дьэрэ Үҥкүлээбэтэҕим. Биһиги салгыы кэпсэтиэхпит. Аха, кылгас тохтобулга барабыт. Нафиги. Салгыы кэпсэтэбит. Аха. Хайа үчүгэй Дьэрэ биһиги салгыы Азия оҕолорун оонньуутун тула кэпсэтэбит. Дьэрэ Изабелла баарын санааларгын халҕыы кэссе. Салгыы. Отон ол балетная школа үөрэнэ сылдьаммын үҥкүлүө дии санаабыт буолаххыт олохтон үҥкүлээбэтэҕим. Мин онно доҕоттордуу гыммытым буолуой. Олох парадка били аан дойдутааҕы били командалар кэлэллэр бытта дии онно бастаан аан бастаан ким киирэрий дьэ стадиоҥҥа Просто хастыыс диэн бар, де табличка. Ди, ол саҕана, аха, да, Корейская Народная Демократическая Республика, ди. Олох просто олох бүтүн Россия олох регионнары кэлэллэр. Онно доҕоттор мин Республика Саха Якутия диэн хастыыс табличканы тутан тахсардаахпын, хэп. Дьэ онно өйдөөбүтүм. Дьэ саха хайдахтаах курдук күүстээҕин онно олох просто тахсыбыппар олох били кэннибиттэн команда иһэр буолар буолла онно просто стадион барыта ньиргийэ түспүтэ хасыҥыр күнүгэр тугул гыммытым буолай Николай Якутскай төлкө кинигэтин романын тылыспытым но просто олох мин уопсайынан куорат оҕото буоламмын хадара сахалыы үөрэниэхтээхпин сахалыы тылбын бас билиэхтээхпин просто олох сахалыы олох ааҕан киирэн барбыт оннук курдук Оннук курдук дьайбыта дии. Оннук курдук дьайар буоллаҕа дии. Онтон быһыллаахха буоллаҕына, а, онтон буоллаҕына ассистеннаабытым, үҥкүлээн бараммын ассистеннаабытым, онтон балетмейстердаабытым, онтон билим бу бу маннык курдук кыстах түгөлүлү дьөттү. Онтон биһиэхэ буоллаана бу уопсайынан бу театрализациябыт открытие түтүгэр киирдэххэ путешествие в арктическую вселенную диэн сүрдээх интэриэһинэй театрализованный көстүү буолар турар. Онно буоллаҕына бу биһи сайдам, сайданы кэтэр кытта өссө алта олор. Уопсайынан сүрүн дьоруойдар. Хэттиэлэр. Ээ, хэттэлэр. Хэттиэлэр. Тоҕо диэтэргэ биһиэхэ буоллаҕына оҕо сылыгар ананар бу көстүүбүт. Онон, онон сирдэтэн биһиэхэ буоллаҕына норуоттар доҕордоһууларын сомоҕоһууларын бэлиэтэ буолар. Бэлиэтэ буолар. Онно буолан бу оҕолорбутугар биһиэхэ саха да буолбакка бу сайдан эппитин курдук дии саха да баар, саха да баар, нуучча да баар, эбэҥки да баар дии. Оннук бааллар. Онтон да бу сүрдээх интэриэһинэй көстүүгэ үлэлиир Алын команда. Ой, долгутуулаах ахаат, дьэ, батта үөрүүлээх да долгутуулаах даҕаны. Уонна тон дьэ төһө элбэх дьэ олохтоох кыттаар сылдьарый, эн курдук долгуйа күүтэ сылдьалларый? Оттон уопсай ахсаанынан быһа холоон эттэххэ да, биһиэхэ бүтүн республикабыттан Саха сириттэн 24 улуус кэлэр. Ол 24 улуустан 65 үҥкүү коллектива кэлэр. Онтон таһынан биһиэхэ Саха куоратын, Дьокуускай куоратын үҥкүү коллективтара, общественнай организациялар, туох баар олох киэҥ халыҥ театрдарбыт, онно устудьуоннар уопсай ахсаанынан үс тыһыынча киһи кыттыахтаах. Олох, олох точнодык эттэххэ үс тыһыынча сүрбэ киһи. Тахса буолбатта. Оннук буолар. Сүрдээх интэриэһинэй көстүү буолар. Онтон дьэ оччо элбэх киһи кыттар бу холобур түгэнин, батта представлениетын дьэрэ тас дойдуттан эссе кэлиэхтэрэ диэ. Элэллэр. Билэҕин да төһө холобур быһа холоон киһи кэлиэй, дьэ бу дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар сахабыт Олох сиригэр. элбэх. Элбэх бу дии. Олох элбэх буолла. Бу буоллааны биһиэхэ күрэхтэһиилэр буоллахтара дии. Бутта чөл олох да доҕордоһуу, эйэ дии бу биир сомоҕолоһону горуопсайынан олох өлбөх ахсаанынан олох билиҥҥи туругунан 22 регионтан Россия регионнарыттан ол быыһыгар оттон аан дойду Азия атын омуктар кэлэллэр атын омуктар кэлэллэр Дьоттон би холобур бу күөх экран нөҥүө даҕаны бары билэн истэн олоробут. Дьэ бэлэмнэн үһүрдээх бара турар, туох бар дьэ ремонт үлэтэ даҕаны холобур ас үөл астааһына, олорор сытар сирдэрэ дьэ отой үлэ үрдээх улахан. Уонуттан мин Сайдам ыйытыахым барым. Сайдам, эн күнүн хайдах ааһарый? Бу бэлэмнэниигэ хаста сылдьаҕыный, холобур хас чааска бараҕыный? Биһиги дьарыктарбыт оннук бэйэбит Күн аайы буолаллар да? Күн аайы аһа. Ону туох хороҕор буолааччы уохтара, хороҕор буолааччы бар, ону барытын маннык биһиэхэ этэ тураллар. Төһө долгуйаҕын, эбэтэр барытын үөрэ тохсубутуҥ уонна дьэ тутаһадьаҕын? Тут долгуйабын аха. Долгуйаҕын. Һэ. Эппиэтинэстээх бэйэ буолла дии. Холобура бу хэттэ хүрүн дьоруойдарбытыгар биһи сүрдээх күстээх кастинг оҕорон турарбыт. Онно оҕолорбут олох сүрдээх күстээхтик билин запистана сылдьаллар, сценарийдарын үөрэтэ сылдьаллар, онно сайданнаах бүгүн үҥкүүлэрин үөрэтэн саҕалаатылар. Аха, үчүгэй. Дьара, махтал, ханна да барбаппыт олоробут. Биһиэхэ хебээскэ Дьулус Иванов. Дьулус баргын да? Дьэрэ кэбээйиттэн табыс ыччат бэстибээлиттэн Аха, Дьулус. баргын Зоя. Дьэрэ кудраавай Махтал уолбут баргын биһиги до. холбонобут өссө эпиргэ төннөбүт Кэбээйи улууһа табыс ыччат бэстибээлэ. Онуттан ыччат бэстибээлэ буоларын быһыытынан маҕан этэн аһарбытым бу дьэ үөрэхтээһин национальный бырайыак ыытыллар. Онно Саха Республикатын ыччат министрэ Петр Витальевич Шамаев бу үтүө киэһэ биһиги биэриибитигэр кыттар. Петр Витальевич, хайдах буола турарый бэстибээл бэлиэр иккис күнэ? Ото бэстибээл үчүгэйдик хаҕалантан буола турар. Ыччаттар настройдара үчүгэй, киирсии бөҕө буола турар, тыҥааһыннаах. Бары бэйэ-бэйэлэрин куоталаһаллар, ситэ сатыыллар. Үчүгэй баҕайы военизированная эстафета буолан ааста. Ону бары сэҥээрдилэр аҕай. Аны билигин компьютернай фиджитал оонньуулар буола тураллар. Компьютерынан оонньууллар. Холобура уонна олорботуннар диэммит холобур компьютерга тылаһаллар уонна тахсаннар билигин таһырдьа эмиэ тылаһыахтаахтар. Страйкболунан. Ол кэнниттэн буллаҕына компьютерга футболлууллар уонна тахсаннар атахтарынан ол же оҕолор тахханнар футбол тэбиилиэхтээхтэр. Ким сымса, ким күүстээх эмиэ онно оруолу оонньуур. Аҥардас олорон хаалбатыннар диэн эдэр чаттарбытын хамсатаах буоллахпыт. Уонна оттон улуустарбыт эмиэ ынырык үчүгэйдик кытта сылдьаллар, ынырык көхтөөхтүк кытта сылдьаллар. Эһиилги өттүгэр бу түгэнинэн туһанан баҕарыым этэ атын улуустартан эмиэ кэлэҥҥит дэлби кыттын. Манна аҥардас ол туох эрэ буолбатах били көркүлүү туох мээнэ кэлэннэр сылдьыбаттар, оҕолор билсэллэр, саҥа билиини ылаллар. Москваттан федеральный эксперттэр аҕала сылдьыбыт граннарга. Механизм манна кэлэн барбыт улуустар специалистэрин үөрэппит улуустар эһиилги уже арый ордук кыттыахтар уонна улуустарыгар арый элбэх хачын ылыахтара диэн мин эрэнэбин холобура. Сөп. Ото бу табыс бэстибээл туһунан акылгастык маннык олох билбэтэх, истибэтэх көрөөччүлэргэ быһаарар эрэ буоллахха бу тугуй? Онтон бу 1991 сыллаахтан эдэрчи тыһыаҕа диэн буолан аҕалаабыта. Ыччат министерствотын чэрчитинэн. Ол курдук Бу нууччалыы эттэххэ правоприемнига биһиги төрдүспүтүн, үһүспүтүн, төрдүспүтүн ыытабыт. Табыс диэн образовательный форум. Эдэр чытыһыаҕа диэххэ сөп. Онно оттон бу министерстволар холбоһоммут Минспорт, махтаныахпын баҕарым түгэнинэн туһанаммын Леонид Николаевичка, Министерство культуры көмөлөстө Афанасий Иванович Ноев, ону билим үлэһиттэрим үлэлии сылдьаллар. Ол курдук оттон биһи үлэлэспиппит уонна правительство үрдүнэн барытынан оҥоһуллар тэрээһин буллаа дии. Бу бэстибээлгэ хайдах кыттыахха сөбүй холобур эти улуустар эттин дии ыҥырдын? Ото бу бэстибээлгэ икки суол бар кыттарга. Бастатан туран буллаҕына улуус хамаандатынан талыллан кэлиэххитин сөп. Эдэр ыччаттар. Онно буллаҕына общественнай организацияҕа баар буоллаххытына аҥардас ол Дьокуускайга эрэ буолбатах, холобура Горнайдар эмиэ Маҕарастан биир нэһилиэктэн общественная организация баар буолла. Олор кэлэннэр эмиэ кытта сылдьаллар. 73 тыһыынча туһугар киирсэ сылдьаллар. Улуустар буллаҕына биһиги оттон улуус баһылыктарын мотивациялаан, администрацияны мотивациялаан УАЗик массыына туруорбут. Уонна хас биирдии көрүҥҥэ эмиэ бириис туох баар. Кырата уһуохтар холобура бастыҥ бөҕөспүтүгэр биһиэхэ икки мотоцикл уонна квадроцикл. Ол курдук, ол курдук эмиэ ити туохтарбытыгар эмиэ 10 000 мистер миспиртыгар эмиэ хаччынан уу харчынан эмиэ подарок. Кэһии. Сөп. Эн бэйэн хас улуус кытта сылдьар билигин? Билигин 11 улуус кытта сылдьар, уонна алта общественная организация. Уопсай барыта холбоон тыһыынча курдук ыччат кэлэ сылдьар. Саамай элбэх землячестволар, сүүстэн тахха онаҕаллылар. Ол курдук буллаҕына улуустартан бары итинник чуордунньуу отуттуу киһини аҕаланнар хайыы дьал. Кытта сылдьаллар. Кытта сылдьаллар. Аха. Бэйэн бу билигин бэйэн көрүүгүн хайдаҕый общественный хайдах таһымҥа ыытылла турарый? Үчүгэй, үчүгэй. Мин ханыахпын өссө үчүгэй буолуо этэ. Оннук булла бу курдук. Эһиил эмиэ ыытыллар? Эми ыытабыт. Бу Кэбээйигэ бастакытын маннык улахан тэрээһиннээх республиканский мероприятие диэн Бу дьон-сэргэ наһаа кыттыннылар, наһаа көмөлөстүлэр. Эмиэ Кэбээйи улууһун дьонугар, эргэтигэр уонна Кэбээйи улууһун администрациятыгар эмиэ сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын. Бары кэлэннэр олох аһат да аһат, көр да көр, иһит да иһит. Наһаа үчүгэйдэр. Наһаа үчүгэй. Чахчы да мин буллаана биле кэлбиппит ола просто свайба остолун курдук хайаабыттар этэ балык арааһа диye курдук туустаммыттан аҕалаан биле миннэммит ыһаарыламмыт этэ да барбаккын диye курдук Кэбээйи биллэн турар хоботунан биллэр дии онуттан Мин сыбаайбабар да иннигэ хаабатаҕым. Оннук ээ. Аны чахчы үчүгэй баайты көрүстүлэр. Махтал эйиэхэ. Аты күнү көрөсөрбүт биһиги өссө холбонуохпут. Ыраатыман саха ханаалыттан Зоя тыла эйиэхэ биэрэбин. Аха. Дьара дьулуһу көрөн киһи били бэйэтэ тарбады кыйа киирэн барды кумаар бөҕөтө. Ол да буолтар олус үчүгэй, интириэһинэй биһиэхэ быһа холбонуу буолла. Уоннаттан дьулуспут кудыраабай уолбут кэбэй хоботун сиэн дьэлби кыратык эт туппут курдук. Онтон биһим сыыра хаалабыт. Уонна студиябытыгар салгыы кэсэтэбит дьэрэ Изабелла мин хэмээр дьаһагатан били кыратык туох ыйытыхым барым фишка. Бу Азия оҕолорун оонньуу тугар биһиги тугу дьэ уратыны күүтэбитий? Аха, кылгастык отой. Аха. Отон биһи Уйукка барыахпытын диде. Олох этэбин сразу биһи фишкабыттен биһи сахабыт культурата. Оннук. Фишкабыттен биһи сахабыт культурата музыката, тыла өһө ди, номохторо ди. Онон бу биһиэхэ Татьяна Егорова сценарий үчүгэй суруйан айан онно буллана биһиэхэ холобура тасырдатан эттэххэ ди араас народтар легендаларынан, номохторунан, үһүйээннэринэн тиһиллибит «Путешествие в арктическую вселенную» диэн театрализованное представление күүтэр. О, олус үчүгэй! Дьэрэ, биһи оҕолорбутугар уонна ыччаттарбытыгар тэрийээччилэргэ баҕарабыт Азия оҕолорун оонньуута үрдүк таһымнаахтык аастын диэн. Уонна билигин угуйукка барабыт, хайаан да биһигинниин бииргэ буолун, көрсүөхпүт. Буолла, буолла, буолла. Буолла, буолла, буолла. Дьэрэ тапталаах көрөөччүлэрбит, биэрибитин салҕыыбыт. Онуттан хайыы үйэ биһиэхэ кыайыылаахпыт көстөн кэллэ. Наһаа үчүгэй бу хас биирдии киһи көрөөччүбүт QR кодунан даҕатан киирэн хоруйдаргытын биэрэргит олус үчүгэй. Уонна кыайыылаах буолла бастакыннан бу үс ыйытыкка септэх эппиэтэ Ирина Пермякова дьэрэ дохсун ытыстыаха бэйэм таһаныам оҕотоҕолор. Ол курдук бастакы ыйытыыга У буква барытын хатылаабаппын. Онтон дьэ били муннукка симиллэн олорон аан дойдуну кэрийэр баар үһү ол марка. Аха, били почтаҕа бар буолааччылар дии били килейдиигин. Уонна ыытаҕын дьэрэ. Уонна Киһи аата эбит бээҕинээҕэр элбэхтэ туһаналлар. Эйигин ыҥыраары, батта ханна эрэ суруйаҕын, хайыгын уонна дьэ киһи аата эбит. Оннук. Уонна дьэрэ Ирина Пермякованы биһиги эҕэрдэлиибит. Туох баар дьэ бу бириистэрбитин барытын Ирина сүйэн ылла. Чаккы дьиэни-уоту ыраастыыр наһаа үчүгэй ураты оҥоһук, отой маннык оҥоһук аҕыйах уонна биһиги мерчпыт футболка уонна диэн суруктаах футболка Астрок компанияттан. Уонна бу чаккы наһаа үчүгэй Family Wood ыаллыылар оҥорон таһаараллар. Онон хайаан даҕаны эһиги бу ссылканнан даҕатан киирэҥҥит заказ биэриэххитин сөп. Дьэрэ биһиги салҕыы барабыт. Үүттээх чэйгитин куттун, дьыбааҥҥытыгар эбэтэр кириэһилэҕитигэр олорун. Биһиги өссө да бүтэликпит уонна Дьулус Иванов. Дьулус баргын до? Алло, диэбит курдук. Барбын, махтал Зоя. Биһи мааҕын холбоммуппут дьиэ, онно күннээх этэ, билигин күммүт бэлиэр киирэн сөрүүтүйдэ, этэргэ киһи тоҥору да гынна, куркабын билин сотору кэтиэҕим диэбит курдук. Чурапчылар бу киэһэ биһиги көрсөбүт, Чурапчы хамаандата Хас буолан кэллигитий үтүө кэһэннэн? Үтүө кэһэннэн? Мен Павлова Диана диэбин, привет, ким миин билбит. Онна ол курдук Чурапчы хамаандата 30 киһи буолан кэллибит, Уоссайа үс массыынанан айаннаан кэллибит. Этэҥҥэ суолбут игин үчүгэй, суол олох наһаа үчүгэй уонна палаточнай городокка барбыт бары түһүлгэлэринэн билигин оҕолорбут күрэхтэһэ дьыллар, болельщикты барыахтаахпыт. Уонна оттон наһаа үчүгэй Табыска өрүүтүн кыттар буолан ыччаттар. Эн басыгын кыттаҕын дуу кискин? Мин иккис сылбын кыттабын. Ый, тоҕо иккискин кыттаҕыный? Ата хайдах мин иккиспин кыттыах маара лапа хайыбын дии били лайфхак. Бастакы сылга мин туох эретим? Массовка эретим. Аны карточка туда киирбитим. Онтон була быйыл булаанан олох эппиэтинэстээх туохха кыттаһадьам лидер молодежи. Ты. Чурчул уһун аатыттан. Уонна түөскэр ыччат бэлиэтин туйгунун эн кэтэн тураҕын бэҕэһээ эйиэхэ туттарбыттара дии эҕэрдэлиибин ис сүрэхтэн истиҥник. Аха, бу Махтал. күлүмнээн тоҕо маас кэрэтэй дии курдук. Ээ, бу ханнык хамаанданы Ньурбалар аастылар. Ээ, туохтан кэллилэр быһалаахпыта дии эстафетаттан. Аха. Сөп. Эн була хаһыскын кыттаҕыный? Мин бастакыбын. Хайдаҕый? Кэллим. Аты үшү, наһаа үшү. Туох темала була ото Диана Петекудо отут буолан кэллибит. Түөт массыынанан барыта чаҕылхай баайчаттар. Зачетный күрэхтэһиигэ барыта Канада бүгүн военизированный эстафета аны кытта бастыҥ бөҕөс буоллулар. Настрой үчүй. Аны кудук. Тугу бэлиэтээн иккис сылгын кыттар киһи буоларын быһыытынан? Тот тэрээһин ынырык үчүгэй таһыма үрдээтэр үрдээн иһэр образовательнай чааһа ынырык үчүгэй үөрэнэ кэлэҕит эмиэ манна били олох биһи ыһыахтар кэлэр курдук буотаах уонна үчүгэй диэн оҕолору ыччаттары кытта билсэҕин уонна хаама үчүгэй ыччат исписэлиистэрэ опыт атастаабыт бэйэ-бэйэбитин кытта билсэн көрсөн биһи маннык ыччаттардаахпыт эһиэхэ туохха барыахпытын сөбүй эһи биһиэхэ туохха кэлиэххитин сөбүй диэн онто үчүгэй баай шефство олохтонор Биһи чаппытыгар туох тиийбэтий? Биһи чаппытыгар барыта баар Да? Барытар кыттан эрэ иһиэххитин наада. Барытар биһи баарбыт диэххитин наада. Ты, туох даҕаны кыһалҕа индиэн хоох тиэ. Ото кыһалҕа буолланан не будем о плохом не курдук буолла дии трудоустройство, конечно. Онна тыаҕа ыччаппытыттан аҕайаатар ниһэр, куоракка бары киирэллэр. Ол иһин буоллаанан оттон ыччаппытын ыҥырыа этибит тыа сиригэр үлэлии кэлэргитин, дьиэ-уот барыта баар, нас проегынан барыта тутулла турар сабыс-саҥа дьиэлэр. Онон кэлин хамнас үчүгэй. Да. Чурапчыга кэлин ыччаттар наадалар, хаҥкаатырдар. Аа, наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Эн буллаҕына эмиэ тон бартын үөрэ ити үөрэххэ төкүрүк остуолга үөрэ үөрэ эмиэ туруохха биллэн турар дии били олох кэрэтин сомсон кэрэнэ эрэ эмиэ көрүөххэ пыллабат да туох эрэ диэн ыйтан испитим дии аха хайаатын туох диэн ыччат кадр диэтибит уонна бэйэн туохханна бэйэн тоҕо специалистканы кэпсээ А мин Чурапчы нэһилиэгин баһылыгын бастакы холбуйааччытын үлэлиибит. Былырыыҥҥатта. Та Чурапчы нэһилиэгэ үрдээх улахан. 12 тыһыынча таха нэһилиэннэлээх. Почти что бэйэтэ куорат курдук буолла дии. Оннотон туохпут Диана Петин курдугуттан кадровый голод Бар дии. Ханнык эйгэлэргэ эбэтэр уопсайынан дуо? А вообще бардыгар. Кадровый голод бар. Улус айы бар. Тыы хиригер. Ол эрээри Чурапчы нэһилиэгэ шолан Чурапчы нэһилиэгэ ону Чурапчы улууһа бытта дии. Үрдээн балысханнык хайдар. Ол курдуктун хылайы нас проекттарынан били благоустройство да үлэтэ барар, дьону дьиэлээһин да үлэтэ барар. Аны суолгут тугу этэр идея курдук те олох блин таах. А, төҥүлүгэ битти тиэбитин диэ курдук. Диэ курдук. Бэйэн туох хаҥаны ыллын бу бистибээлтэн? Атын хаҥа биси хаҥа табаарыста хаҥа доҕоттор булла ди. Оннотон иһири дойдуну да көрдүбүт, хамаанда курдук бөҕөргөөн да биэрдибит. То үчүгэй ыллыбыт. Эн була икки сылгын кыттаҕын туох диэн үбэлээн этиэ холбура манна хаан даҕаны кыттыбатах көрөөччүлэр көрөн олороллоро буолла тоҕо кинилэр бааллары табыска биһи уохпутуй диэн ыйыталлар диэн ону эһиил эмиэ кыттыахтар хайыахпытын наада диэн баһаалса үбэлэ Ыччат исписэлиистэригэр бэҕэт оройуоҥҥутугар, куораккытыгар билсэҕит, уонна биһи табыска бассыахпытын баҕарабыт диигит. Ону буола зачетнай эрэ күрэхтэр иһин санааман, олох куттаныман. Манна буоллаҕынан дьоннор биоһонну, алтонну, сүүстүү буолан кэлэллэр, хап онтон зачетнай комплекска 30 түүрбэ эрэ киһи кыттар. Уонна аҕата барыта болельщиктар, күүс-көмө дьоннор буолаллар. Онон илии, атаах, дьоҥҥо энергетика биэрэр туһугар кэлээтэ эһиги. Дьэ үчүгэй. Махтал аһиэхэ УАЗик массыына олох хассын биллэрдик кыйылааҕа. квадроцикл, онно уоса биристері наһаа шүйдер күннө оттор, олох били киһи көрө-көрө хайыры ситиһине барар хас биирдии командаға, онутан ыччаттарбыт эмиэ олус көхтөөхтөр, үөрэ көтө сылдьаллар, харталар уоттаахтар, онтон табыс ыччат бистибээлэ кэбээйигэ, онтон эһиил ханна буоларын олох отор кэминэн биһиги аны эһиил билиэхпит диэн курдук ти махтал күнү доҕоттор. Махтал Дьулус! Быһа холбонубутун түбүктүүбүт Зоя, эйиэхэ тылы биэрэбин, онтон эһиил эһиил олус аныгыс үчүгэй. кэлэр бээтин студияттан биллэн турар эфирдэхпит. Хэп, дьара оннук олус үчүгэй. Онуттан мин бэйэм тус бэйэм көрүүбүнэн бу нэһилиэктэр, улуустар баһылыктара, холбуйааччылара, оскуола директордара бары эдэр ыччаттар буолан иһэллэр. Онуттан киһи ону көрөн хайдах эрэ үөрэр. Сахабыт сирэ той сайдан иһэр хайдах курдук дьэби көхтөөх ыччаттардаахпытый диэн киһи көрөн астынар. Уонна биһиги салгыы барабыт, ыҥырабыт студиябытыгар Иннокентий Черемкины ырыаһыт, хоһоон ырыа айааччы. Дьэрэ, үтүө киэһэннэн, Иннокентий. Дьэрэ, Иннокентий, эн айар игин ааттааххын да? Пока хуохта. Аха, ча Иннокентий диэбитэ. Дьэрэ, Иннокентий, олох дьаһах хайдаҕый, настроение үчүгэй да? Үчүгэй, аха, настроение. Сайын буолла, үөрэбит көтөбүт диэбит курдук. Дьэрэ кылгастык оттон бэҕэн билиһиннэр хантан хааннаах кимтэн кииннээх? Мин буллаҕына Абый улуһуттан Абый нэһилиэгиттэн. Хайа, аха. Надина Эльпис дойдута. Надина Эльпис дойдута. Ырыаттар дойдулара. Үрүҥ хайа, Белая гора. Да, аха. Вот, билигин буллаан студент сылдьабын. Ханна үөрэнэҕин? Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университетка туохха геолого-разведочный факультекка нефтегазовый өттүтүгэр Айко, жара бэйэҥ дойдугар абыйга баран биле кистелең байдары булуоххун хөпөбүт диэн курдук. Наһаа үчүгэй дии. Аха хаһыс курскунуй? Билин бэһис. Ээ бэй бүтэрээр Аха бүтэрээр. Ото анасы билин алтыс деңге барабыт. Бес саңар тохта. Наһаа өрдии диэбитигин. Наһаа үчүгэй. Аха жара төһөр атта бу айар үлэҕэ отоманнык айар тутар ырыа эйгэтигэр киирбиттин хас ырыалааххыный? Мен болан баш кыра эрдэхпиттэн ыллыбын. Бастаан туох ката Поляна звездаларга кыттыбыт ол кэнниттэн була отон бу ырыа айааһынын буллаҕына туохтун бу ман студент кэлэн бараммын 2016 сыллаах быһылаах 2016 сыллаахтан вот айан барбытым билигин бэйэм түөрт ырыалаахпын Вот. Дьэрэ. Бастакы ырыаҥ ханныгый? Бастакы ырыам буллаҕына сахалы олуктар диэн. Ээ, дьэрэ, о, чэ, этэнкээһим бу ырыаны эссе биһистиэхпит. Дьэрэ. Ол кэн, аха, ол кэнниттэн буллаҕына мин ырыам диэн таарбытым. Вот, эми хайыҥны тухтаах. Ол кэнтэн кэрэҕин тойобун диэн хоту хоту дойдум туһунан эмиэ хоруйбутум. Ол кэнтэн миэхэ Алексей Слепцов Атасхан бэт ырыа биэрбитэ. Сандал саас диэн ырыатын. Вот, билин ити четырыла. Отон Иннокентий, дьэрэ көрөөччүлэр битигэр өр кэпсэтэ олорбокко ырыаҕын бэлэхтиэххэ, дьэрэ истиэххэ дуоһуйуохха. Сахалыы олуктар. Иннокентий Черемкин. Сүрүн күммүт тахсыыты ойон тэбэн биэриэххэ Илин саҕах кыһыыты ырыа тойук тардыахха Аттах бэттэх барбакка бары бииргэ буолуохха Ооруй буолуохтун айхал буолуохтун Туругурдун Сахам сирэ Эйэхтэмник олорон ыһыахпытын ыһыахха Алоппутун оттоммут иччилэргэ үҥүөххэ Үөһэ көрөн биэриэххэ уруй диэхтэрэ биһиэхэ Оруй буолуохтун айхал буолуохтун Туругурдун Сахам сирэ Саха буолан сандааран сайдан үнэн иэххэ киһи буолан. буолан килбэйэн кэскилбитин тэлиэххэ дойдубутун дьоммутун үс сүрэхтэн таптыахха Оруй буолуохтун айхал буолуохтун Торогордун сахам сирэ Оруй буолуохтун айхал буолуохтун Торогордун сахам сирэ Дохсун ытыстыаха дьэрэ Иннокентий Черемкин абый алыптаах дойдутуттан дьэ айар тутар дьоҕурдаах уол. Дьэрэ Иннокентий, бу ырыаҕын айаргар туох дьайыаха иэйи биэрбитэй? Ханнаһат дьаҥҥын айбыккыный? Антон бу туох этэй? Коронавирус буолбут батта. Ол онно буллаҕына олороммун ханна тахсыбат этибит батта. Аха ол ол кэмҥэ олороммун гитарабын короче Эссе гитаралыыгын. Аха гитаран талкыйдыы олороммун рум тахсан кэлбитэ. Шейде. Аха. Онтон инники былааннарын, эссе айар тутар былаан бар да? Бар, аха. Онтон үөрэхпин бүтэрэн бараммын, оттон туох диэхпин оттон хайдах көллөрүлэнэн баран иһэ буллаайын. Шоу-бизка киирэргэ бэлэммин диэбит. Аха. Аха. Оннуттан ыһыахха төһө бэлэмнэнэ жаан? Ол бэлэмнэн аха, билигин уже хас даҕаны площадкалар кең уже Ээ, ыраллар, ыллыгын. Наһаа үчүгэй дьоччоҕун эйигин киэҥ аартыкка туохха көрөбүт сценаҕа холобур. Оттон аха. Ээ, дьэрэ, олус үчүгэй. Аха. Уонна дьэ ыһыахтарбыт чугаһаабыттарынан дьэ хотору дьэ үрүҥ тунах ыһыахпыт буолуо. Аха, Аммаҕа дьэ олоҥхо ыһыаҕа буолуо, Азия оҕолорун оонньуута буолуо. Онно барытыгар биһи бэлэммит, үөрэ-көтө көссөбүт уонна то биирдэ кэлбит олоххо үөрэ-көтө сылдьыаххайыҥ. Туохтан эрэ хомойбут буоллаххытына онтукутун аһарда охсуҥ. Чэгиэн буолуҥ, чөл буолуҥ уонна барыгытыгар дьолу баҕарабыт. Биһигини кытта бииргэ буолун! Хайаан даҕаны аныгыс эфиргэ көрсүөхпүт. Үрүҥ тунах ыһыахтарына! Син иккистэн кэлбэкки Кэлин кэлэн ситэрбэкки Бу дойдуга эргийбэкки.